Ҫулсеренех утӑ уйӑхӗн 22-мӗшӗнче тӗнчере пуҫ мимин кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӗлеткен чи пӗлтерӗшлӗ пайне тӗпчес енӗпе ӑсчахсем ҫӗр-ҫӗр ҫул тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫапах та ҫын ӑс-хакӑлне тӗпе-йӗрӗпе пӗлсе ҫитереймӗ тееймӗн. Пирӗн хушӑрах ҫивӗч тӑнпа, астуса юлас енӗпе палӑрса тӑракансем пур. Аслисен йышӗнче кӑна мар, шӑпӑрлансем те. Шупашкарта пурӑнакан Лев Гренадерский ҫӗршыв шайӗнче тухакан «Лучше всех» телекӑларӑмра хӑйӗн географи пӗлӗвӗпе тӗлӗнтернӗ. Ӑс-тӑна ҫивӗчлетес тесен мӗн тумалла? Мӗнле хӑнӑхтарусем пурнӑҫламалла? Пуҫ мими кунӗнче кун пирки калаҫни шӑпах вырӑнлӑ пулӗ. Как образовалась столица Австралии и как она называется? Канберра. Раньше спорили, спорили, кто хотел стать столицей, Мельбурн или Сидней. Ага. Они спорили, спорили и не дали им столицы, а построили новый город Канберра. Мӗнпур ҫӗршывпа вӗсен тӗп хулин пӗтӗм тинӗспе океан ятне пӗлекен Лев Гренадерский 5 ҫулта чухнех «Лучше всех» кӑларӑм ертӳҫине Максим Галкина та ыттисене те тарӑн шухӑша янӑ. Ӳссен дипломат пулма ӗмӗтленекен арҫын ача 2 ҫулта чухнех автомашинӑсен мӗнпур маркине пӗлнӗ. Унтан ҫул-йӗр паллисене кӗске вӑхӑтра вӗреннӗ. 4 ҫулта чухне вара географипе кӑсӑкланма пуҫланӑ. Мӗнле майпа пӗчӗк ача ҫавӑн чухлӗ япалана астуса юлма пултарать-ха, калама йывӑр. Республикӑри вӑрҫӑ ветеранӗсен госпиталӗнче 2019 ҫултанпа гератри центрӗ ӗҫлет. Кунта ӑс-тӑн тӗлӗшӗнчен аптракан аслӑ ӳсӗмри ҫынсене пулӑшу параҫҫӗ. Вӑл шутра кӑшӑллӑ вируспа чирлесе ирттернисене те. Усал амак пуҫ мимине те сиен кӳрет-мӗн. Медицина ӗҫченӗсем пациентсемпе тӗрлӗ хӑнӑхтарусем пурнӑҫлаҫҫӗ, тест ыйтӑвӗсене хуравлаҫҫӗ тата ытти те. Чи кирли вӑхӑтра тӗрлӗ енлӗ пулӑшу пани теҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫав шутра психологи пулӑшӑвӗ те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ӑс-тӑн ҫивӗчлӗхне упрама та вӗрентеҫҫӗ кунта. Ӑс-тӑна пуянлатас пулсассӑн пӗрремӗшӗ лайӑх ҫывӑрмалла. Уҫӑ сывлӑшра нумай ҫӳремелле, сӑвӑсем пӑхмасӑр вӗренмелле, ют чӗлхесене вӗренмелле, зарядка тумалла, тӗрӗс апатланмалла, ытларах витаминлӑ апатсем ҫимелле. Ку йӗркесене тухтӑрсем кӑна мар, ахаль ҫынсем те пӗлеҫҫӗ. Ман шутпа, пуҫ мимине ӗҫлеттерес тесессӗн, ӑс-тӑна пуянлатас тесессӗн ытларах вуламалла. Тавракурӑма анлӑлатма тӑрӑшмалла. Ытларах вулани вӑл, ман шутпа, ҫак енӗпе питӗ пысӑк пулӑшу кӳмелле. Гимнастика тумалла, мӗнсене чечексем лартмалла, кӗнеке вуламалла. Ҫӳретпӗр уҫӑ сывлӑшпа, Атӑл хӗрринче ҫӳретпӗр, унта уҫӑ сывлӑшпа вӑрмансем мӗнче ҫавӑн пек мӗн туса ҫӳретпӗр. Кӗнеке нумай вуламалла. Нумай-нумай кӗнеке вуламалла. Сӗнӳсем вара татах та пур. Ку таранччен ҫӳҫ турине сылтӑм алӑпа тытнӑ пулсан сулахайӗпе тураса пӑхӑр. Шӑл тасатнӑ чухне те ҫаплах тума сӗнеҫҫӗ специалистсем. Ал айне лекнӗ кирек епле япалана та сӑнласа пама тӑрӑшӑр. Пирус туртас, эрех ӗҫес йӑларан хӑтӑлӑр. Ҫак сӗнӳсем тимлӗхе ӳстерме, пуҫ мимине ҫирӗплетме, ҫивӗчрех ӗҫлеттерме пулӑшаҫҫӗ. Вӑхӑт ҫитмесӗр ватӑласран сыхлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Емельянов.